Nimbaga rabi itayo amin apo. No amirisan tayo nga nasayaat, ito iti kungkuna tayo. No pinarswa ti Diyos ti lubong ana pintas, apaya nga rumwar ti dakes, apaya nga adda no kumano pinarswa na nga nasaya at ti lubong, apaya nga adda manglipot apay nga adda dakes. Anya tirol ti dakes nga tapno anya tirol ti dakes tapno agbiag tayo nga Kristiyano kuma. Kung na tayo idi na minsan day di kaya mo na nakaibaga na day di sa recollection. Idi pinarswa ti Diyos ti lubong, good amin nasayaat. Kaapaya nga pagamon kadamot ni Lucifer. Inramraman na nga pinarswa. Ikunamot nga ro, dagiti agad-adal ka ni Lucifer ka leader, dagiti ay pangulo, dagiti ay angheles, nga nag-disobey ko natayo niya. Katatamot, nang create ni Apo Jesus iti adalan na, nang formar iti baro a grupo, tadda kadwa na nga mangiwaragawag ti naimbag nga damag, aglalaok mo dagiti na formana. Adda nang ikari nga matayak, no matay ka matayak met, uri sa dinnot papanam, sumurotak. Kunamo ni Apo Jesus, balbalatong, kunana, nalakam nga paglikodan ta sa kunana, taapay, sakbay nga agtaraog ti kawitan na mintlonton nga, inlibaknak ni Pedro dayjay. Kano daduma ka, akaslaman nagrigat nga patsyon dagiti tattao nga kasla dala kari ngam inton dumteng ti gundaway ne talikodan damo DJ karida nagsaki man nga pakilanganan dagiti kakasjay nga tattao kasla ko matatta. Nagtatangken dagiti prinsipyo tayo. Pink kami, red kami. Nagda talagang i-declare mo diyan ti balay mo talaga nga daytoy ti kwa. Manok kaya mo no kunada inton sakbay iso nga rodje kunada nga inton maudi nga men anya na ganan inton maudi nga kanito kunadan ton ka nay nakakarkarit nga kadwana ka into gayam no maudi ka nay taluulo na ay duala anya nakapanimid laeng ka nay nagbaliw mo nga dagos dijay prinsipyo na pukaw mo ta kasla kuma anya te kunada nga rod idin nga piapay di kalding ta 3,000 ngam butante, 5 gasot. Wow! Nagngina kay mutan. Kasi nga rod, kala nakakarkarit ka nga mangibaga, ado dagiti tattao nga kastoy, kung kasla natangken di prinsipyo da, intuno kan taltali ko danda mo ilaang, ay, siya ka, narigatak nga kasjay, no kunam nga takdiraklatan ahaan nga daytay. No, inya tinaadal ko nga nasaya, ati na ka, ison ati takdiranan. Isugurod nga hanggang agsao-sao, no hamo nga sigurado, ta pagbababawyam to nga kunada, nya. Kasi mo, di muna ni Judas, anya tinapanan ka dagiti panguluan ti Sanhedrin, mano ti itedyo kanyak, 30 bagiti perak, wow, napannan inlakon data, nang train kanya na, nang sursuro kanya na, nang ibakita ti milagro kanya na, nang ipakita ti kinapudno kanya na, nangayat kanya na, ay pagamuan ti inikanda ti 30 abagiti perak, nay namnaminsan intednan. Haan lang nga di utang nga naimbag anakem. Haan lang nga utang nga naimbag anakem ti kurang ijay. Kurang di katatao. Nga mabalikog laeng kadagitoy nga awan tinasaya at nga papanan na. Kasublyanan tayo, apaya nga min nga addadakes, apaya nga adda masulisog, apaya nga kadla kumadayjay. Nang buo ni Apo Jesus ti kakadwa na, ni Pedro tinalikodan na, ni Judas liniputan na.
Apay kasapulan nga kastoy ti biag tayo, kasapulan nga addadakes, iti lubong tayo, apay madingata nga awan. Iti panagbiag ko man ni Apo Isus kanya, iti panagbiag na kuma dito'y lubong ka, na anayas, tadagiti kakadwana ka, nung ato no awan ng lipot. Nagmayat nga tagi anayas ti biag na yan, na kumano awan tinang lipot. Kasi magkanya tayo, kitaan nyo, iji may nga pamilya, uri nagsasaya at kunam, mayat ti panang train, dagi naganak, itid da amin, amuyo day kung kunada pagsasauda nga black sheep, addan tulat tamot tumanor nga sabsabali ti panunot na. Uray mo ti organisasyon tayo, IJC sayo, uray mayat amin ti panggapyo, addan tulat tamo, balikog ti panunot na nga rumwar nga makaupay. Medyo pa nagkakadwa tayo, uri nagsaya at plano tayo. Addan tulat ta bangking. Ngam apaya nga ta dito tinabayag nga salsaludsudan tayo. Apaya nga masapul nga da kasi apay necessary nga ta nga makasjay ni Apo Isus masapul ka di nga maliputan. Mabalin ko nga nangisurulatan, nagbibiyag aging gana nga limaklakay, nga aging gana nga natay nga natural death, nga madimot anya. Taapaya, ay kanatay to dagiti nakakita kanya nan natay ana 81 100 kumatitawon na santo natay ay dagiti kakadwa na pimusay dan sino pa iti makakitan to nga ti panagungar baro nga henerasyon andan do patsyenan a. Diyak amo man no kasano nga ti logic na na kitaan nyo. Masapol ka di nga maliputan tapno maipakita na nga iso ka agungar. Nayon ka di ti plano ni Apo Diyos dayjay. Nayon ka di ti plano ti Ama dayjay. Nga masapol nga liputan ni Judas, tiliwunda, ipagbaklayan da ti cross, tinulungan pa ni Simeon nga taga Sirene, tatangda Alejandro Kenne, o kaya gakabalay kami, apay kapoy, amuyo magayam. Una takalkalpas yung mga nag-istasyon, ay lalaki din. Ngento no damagot nohan nga pa nag-istasyon, nalipatan nyo. Apa isungor nga, masapol nga ibaklay, ay inyanagan liputan da, maibaklay, ag mailan sa ti krus, matay. Tapno agungar. Apay nayon nga tati plano ti Diyos dayjay. Ngam ni Apo Isus, kanayon na siguro No kitaan tayo kanayon na tapay nga imbaga ni Apo Isus nga mismo ibagbaganan mapapatayak to. Mailan saak na niya maparigaten dakto. So nga masapol nga mailupit, maibadek, tapno maipakita natin na pigpig sa power. Ngam ti panawon ti tuok ken panagrigrigat, awan ati makaawat. Sino ti makaawat ka dagiti adalan na ken dagiti sumursurot ken kuana nga masapol kunana nga rod di adda jay nya naganan bantay tabor naglawag ti nagbalbaliw ti panay langana kuna ni Pedro nya ti kunana it's good to be here agyanta idtuyon agarami dagti kalapaw no masapol nga agsubli tayo Jerusalem ket papatayon danto agregat to ginuyod nan hamong ibagbagat ti kasta handa nga kayat nga kasjay iso nga di agregat ni Apo Jesus agladingit amin nga mahanda na awatan nga addan to dakdakkel a panagungar ket saludsod nayon kadi ti mangirorumen ti tao tapno adda dakdakkel nga panagungar mabalin siguro. Ano isunat imangted ti panubok iti biyag tayo, na isunat imangted ti ladingit ken pakaupayan kada pagrigatan tayo, tapno iparinanan to ti dakdakkel nga panagungar. Iso nga no adda mangiruruman siguro kanya tayon. No adda mangilanglangi kanya tayo. Daytay naturturay nga kasla isuda na ti pudno nga daytay kasla nagkamali ka kaawanan ti gundaway mo nga agungaran ilupit-lupit da ka apa inya ti purpose na nga rod dayjay.
Kaslaki ni Apo Isos at tinuptupraan da. Lumaban pa dagiti kuanan mabuteng da pay aminen. Limaban mo ani Pedro may salalapayag mo tinatinag nang insubli mo ni Apo Isos. Awon pay ganas ijay lang nga nakabalos dapat na payla inagasan met niya. Kayso ti kunana masapol ka di. Daytoy no alaen tayo ti dakdakkel nga anggulo wen. Iso nga no adda daytay tao nga adda pasamag ti biag tayo tao man sitwasyon man kasasaad man nga tiri na tayo ka maababak, tiri na tayo ka mailuplupit, tiri na tayo ka kasla magungundawayan, tiri na tayo ka kasla malipliputan. Urayan tayo in God's time kunana dijay nga dadtan to ti panagungar iti sumaruno. Baka no dayta nga mapaspasamak during the event kunana dijay, na di kabayatan dayta nga mapaspasamak hantay pala maawatan. Agrik lang mo di puso, lumaban di puso. Ngam ka maudyanan na, baka isunto ti, baka isunto ti pagungaran tayo, kung tayo di, diya ka mo, di rabi di kung tayo, nga di turning point, ti biyag tayo. Masapol nga maaramid kanya tayo no daduma, tapno adda panagmature, adda panagnakam, tapno adda nga sumikil. Iso nga no daduma, adu dagiti gundaway, no matno iti na espirituan nga panagbiag, ti kung kuna tayo, panubok laeng ni Apo Diyos, iso laeng, it's just a test. Subsubukan na kalaeng, kanagriga mo niya, ipapatim ti agtrabaho, dagiti daduma agabrod da, ipapatim ti agabrod da para laeng ti panagadal ti anak. Anya mo day tanga panubokon nga tumawag di anak mo ko, mamang masikuga kon. Wow, panubok. Nagsakit mo't anya. Adda mo day tayo ko kakaasi ka nga ng pagpabasa. Agredwaran. Mangrugi nga agtrabahon. Nagmotor laeng na idurbab na inakumatosan. Awang pa'y may isang aldaw pimusayan, kakaasi ka nga ng papaadal, kakaasi ka nga ng tultulong. Anyak ko ng mga rodayay, wow, panubok. Nyo, nagsakit mo no daduma niya. At damo day tay, ti as-asim tulungam, mula tumulong tulungam nga kwan, nga umaon mo tibiyag gapo tirigat, awan di awan. Nga mabalbalin amin pa nga kwartam na dalaki di ko itid mo. Kamaudyanan na kaisunto gayam timang sangdo ako na amo yung sangdo. Isumo lagayam timang sangdo kanyam. Pagamunta han nakape ipiritan han nakape ka respetaran ka. Ala, wow, hello. Panubok. Nagsakit di mat. Nagmadi niya. Nagsakit di ginakam no kasi di mapasamak. Ngamkit kitaan tayo kakabsat, nasaksakit akin ni Apo Jesus mat. Kitaan tayo mo di inaramid na nasaksakit adag iti tattao nga nangiwalwagay-way ti palmada. Hail our King, daytoy ti arimi. Idi agpilidan, sinno ti kayat yu away-awayaak. Dati kung kunayo nga ari ti Hudyo, wano ni Barabas ti pilmo, liniputan da adagusan. Idi mailansa, idi agrigaten, makipagkatawadan, makipagtuptupradan. Ibagbagadan nga iso ti ari da, idi pinakan na ida, nga rinibribo nga tattao, wow, sumursurot da tanabsog da. Idi pinainom na ida iti, anya na ganan, idi inagasan na dagiti masaksakit, daytoyan ti ari mi, kunadan nga idi pa nagpipili, nay, made, sa balit pinili da. Sa balit ipinili da. Kakas jemot laeng kanya tayo, nukit kitaan tayo, iti biyag tayo, anya kadida itoy, panubok, subsubukan na, kitaan na, nukas ano tayo katibker, mabalin asiguro dayjay. Tano haan nga liniputan ni Judas, no haan nga napasamak kanya na, haan na nga naipakita, tidakdakkel nga, power na.
Ta idi nagbalbaliw di lang na ijay bantay tabor, nakita dan angat da power nan, ngem handa pay awam pay launay ti impact na kanyada. Ngem idi na ipunpunan na tayon may ikatlong aldaw nagungaren, wow dadtan, nagadon tinamati isogayam daytoy, ostogayam day di ibagbagada, rinogyandan nga insurat meten. No anya dagiti napaspasamak, aging ga iso daytoy Biblia tayon. Iso nga dagiti pasamak ti biyag tayo, kunatay manen agpangatog pababa. Ups and downs. Kadagiti panubok ti biyag tayo, in God's time, orayon tay laeng nga agungar tayo met kasken kuana. Kadagiti gundaway nga agsurrender tayon, in God's time, orayon tayo met nga addanto ilulungaw. No dagiti dadduma, napapaot la siguro DJ panagsagaba, kadagiti dadduma, kaslaawan laeng tilulusutan na, ngem agtalek tayo iti plano na. Uray ni Apoy sustupay, kunanapay, na mabalin ikatam dati ko pati panagsagaba, ngem tapagayatam ti masurot. Iso nga datayo man, adda pagdadaanan, problema ti pamilya, problema ti trabaho, problema ti salunat, problema ti relasyon, sino man dayta nga pakarigregatan tayo. Italek tay kengkuana nga barbaring addan tumet, panagungar. Italek tay kengkuana nga nabilbilag to, dijay plano na kada tayo. Isugarod nga aramiden tayo dagito itapaya, papaunagan tayo di pamati, papaunagan tayo di relasyon. Tano nagtalek tayo ken Apo Diyosen awanen ti kabuteng. Nintad tayo kengkuanan ti amin awanen ti pagdanagan. In God's time solbaren nanto amin.